Dhâddhi pamapan, Cong, ka Pangèran, Cong. Ajhâk ibadah dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terus kemudian dhâ'ârina, rajina kalabân dhâ'ârân sè halal. Alakowa bâ'na kalakowan sè halal, Cong. Dina mah kèya sakonè'na, tekka' ta' patè bânnya', tapè halal, Cong. Maka dhâghing sè èberri'in rejhekkè, sè èpakannaghi, sè èdhâ'ârraghi, arowa sowarghâna. Tapè mon bâ'na alako kalabân kalakowan penghasilan dâri kalakowan sè haram, maka dhâghing sè bâdâ neng è dâlem arowa naraka, Cong. Malarat abâ'na tentrem odi'na, na', mon rajhekkèna sè èdhâ'ârraghi arowa haram, maka ngastètè kaulâ bân panjhennengngan mon kadhâng atokar malolo. Pa' nemmo ngala', konteng cakar, konteng karo'. Bân arè sè atokar malolo. Koca'-koca', konteng ca'-koca' malolo. Tako'-tako' mè' bâdâ dhâ'ârân sè haram sè èparèngaghi tako'-tako'. Èngghi tako' mè' pola mè' bâdâ hal-hal sè laèn, mè' pola korang sodakona, mè' pola korang amal ibadana. Mè' tako' penebusan dari kesalahan dan dosa-dosa yang kita lakukan, saèngghâna èpanga' ghânèka dâlem rumah tanggana kaulâ bân panjhennengngan. Nah, namong kaulâ bân panjhennengngan karna kaulâ wayang dâlângè nèko Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, yo sabar narèma ing pandum, karana semuanya dâlâng nèko yang menggerakkan kaulâ saking panjhennengngan nèko Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu 'alad dini kullih. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad, an-nabiyil amin, al-mab'usi rahmatan lil alamin, shalatan tufarriju biha anna ma nahnu fihi min umuri dinina wa dunyana wa ukhrana wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Hadratal muhtaramin, para masyayikh, para asatidz, para tokoh masyarakat, kong-langkong sè dhân kaulâ molja'aghi pengurus kantor urusan agama sè sa'at samangkèn ka'dinto ampon hadir, sadhâjâ para onjhângan, para seppo tor anom, Jam'iyatul Hadrah, tuan rumah sahibul hajah, keluarga bisan sè kasdhâjâna jhughân sè sangat bhâdhân kaulâ molja'aghi bân sè sangat bhâdhân kaulâ hormati. Maka untuk mengawali papangghiyân kita è sa'at mangkèn ngèrèng, kita sadhâjâ senantiasa menghaturkan pojhi tor sokkor kita kepada Allah. Karana bânnya' nikmat yang Allah berikan dâ' ka kita sadhâjâ, abâ' èparèngè sehat, èparèngè bârâs, èparèngè salamet. Bahkan è sa'at samangkèn kita semua diberikan kesempatan sareng Allah bisa menghadiri onjhângan tuan rumah sahibul hajah Hal ka'dinto adalah merupakan nikmat sè rajâ paparèngèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka mandhâr samoghâ rabuna tor hadirnya kita sadhâjâ, moghâ-moghâ terros èpatambâ'â sehat sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, ya Rabbal. Kemudian sè nomor dua, sholawat ma'assalam mudah-mudahan senantiasa tetep kaator dâ' ka Nabi sè palèng mulya, Nabi sè palèng apik. Èngghi ka'dinto baginda kita, Nabi besar kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para hadirin, para rabu sè molja, maksudil a'zam tuan rumah Bapak Sohadi, mahadir tor marabu kaulâ bân para ajunan sadhâjâ sobung maksod laèn, sobung tojjhuwân laèn, angèng karana terro anyo'ona sambhungan du'a barokah. Terro nyo'ona pojhi bhâghus panjhennengngan sadhâjâ, karana pottra sareng pottrè'èpon orèng lakè' sè anyama Irfan Wahyudi sareng orèng binè' sè anyama Rika Ariska Dewi ka'dinto ampon lastarè akdun nikah. Maka tibalah saatnya, saat samangkèn èsalameddhin, pojhina tor du'ana dâ' ka Allah, moghâ-moghâ kedua mempelai sè saat samangkèn ka'dinto èsalameddhin, moghâ-moghâ èpadhâddhiyâ jhudhu pastè dhunnya akhèrat. Amin. Manawi kelak ngaghungè pottra tor pottrè, moghâ-moghâ pottra bân pottrèna èpadhâddhiyâ ana' sè sholih bân sholihah. Amin, ya Rabbal Alamin. Para hadirin sè èmoljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala, Irfan Wahyudi, dhika ghi' bhuru pon marè akabin, ghi? Belum? Belum akabin, ghi? Akad nikah, marè? Oh, marè. Alhamdulillah. Dhika sabellunna ta' kabin siri enten? Oh, bhunten. Berarti ta' marè sakalè, ghi? Oh, iyâ, ta' marè. Oh, berarti dhâggi'ân ghi sè marè, ghi? Hah? Ghi jana. Parcajâ kan kaulâ. Èngghi bâca' lè, èngghi jana. Oh, la. Alhamdulillah, Irfan Wahyudi karna ghi' bhuru ampon lastarè è akdun nikah. Orèng binè' sè anyama Rika Ariska Dewi arèya la sah dhâddhi rajina bâ'na. Karna mon la marè è akdun nikah, maka orèng binè' arèya sè anyama Rika Ariska arèya sah dhâddhi binèna bâ'na, è dâ' remma apèca'an bâ'na. Coma, na', sapa sè bângal ngabin kodhu siap abâlânjhâi. Siap abâlânjhâi, Cong? Alhamdulillah. Bâ'-jhubâ' sabun Sensui, jhâ' bherri'i sabun kata', Cong. Karna mon èbherri'i sabun kata', bâ'na dhibi' sè mengèna. Maka mon ri'-bâri'en Rika Ariska Dewi sè abâlânjhâi rèng towana, na', sè ngèngonè orèng towana, na', sè mellèyaghi beddhâ' orèng towana, maka molaè sa'at satèya karna la èpassra'aghi ka bâ'na, maka bâktona sa'at satèya bâ'na semuanya sè abâlânjhâi, Cong. Karna èbâghi ka bâ'na rèng towana bânnè ta' kellar makanè, Cong. Tapè karna èlamar secara aghâma, ngèrèng dâ' lampana Kanjeng Nabi, ngèrèng sunnah-sunnahna Kanjeng Nabi, maka èpassra'aghi ka bâ'na, maka ca'na bâ'na satèya. Bâ'na sebagai ar-rijal qawwamuna 'alan nisa, sebagai pemimpin dari seorang perempuan, maka pergaulilah istrimu dengan indah, pergaulilah istrimu dengan baik, malè bânnya' ollè kabhâghusân. Dhâddhi sa'at satèya apa ca'na bâ'na, Cong? Iyâ bâ'na sebagai orèng lakè' ya harus menjadi ar-rijal qawwamuna 'alan nisa ca'na sè ghellâ'. Menjadi pemimpin yang baik, menjadi penuntun yang baik, memberikan contoh yang baik kepada istri-istrinya. Karena mon bâ'en sebagai pemimpin memberikan contoh sè jhubâ', memberikan contoh sè ta' mapan, maka sènga' binèna ta' mapan ka bâ'na, sènga' binèna ta' bhâghus ka bâ'na, jhâ' manyessal dhibi' karena contona bâ'en jhubâ'. Nèka, Pak. Maka anapa para hadirin sè èmoljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala, matondhu' binè ma' malarat? Binè sopajâ memberikan penghormatan ka abâ' ma' malarat. Tapè mon abâ' dhâddhi ustad arapa ma' ghâmpang ètoro' bân santrèna, dhâddhi pejabat ghâmpang ètoro' bân ra'yatta, tapè dâpa' ka bengkona, Pak, malaè ka binèna, ollè 5 mennit binèna ngoca', "Marè acara macolo'en." Arapa ma' dâ' iyâ? Anapa ma' sanèka? Karena kaulâ bân panjhennengngan belum menjadi contoh yang baik, belum menjadi suami yang baik di dalam rumah tangga. Nah, mangkana ca'èpon dhâbuna Allah dâlem Al-Qur'an, "Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara." He, orèng sè iman, ajâgâ'â kaulâ bân panjhennengngan, anfusakum, dâ' ka abâ' dhibi', wa ahlikum, bân kaluwargana, nara, dâri apoy naraka. Dhâddhi sè parlo èjâgâ kaadâ', anfusakum, abâ'na, Kang. Abâ' dhibi', kan. Mon pon abâ' dhibi' nèka mapan, abâ' dhibi' nèka bhâghus. Perhatian, pengertian, memberikan penghormatan dâ' ka rajina, dâ' ka kaluwargana, dâ' ka potra-pottrèna, maka anèka sè bhâkal ètoro' para rabu sè molja. Ngghi mon ta' patè mapan. Binè èsoro to'at ka lakè, binè èsoro pabhâghus ka lakè, binè èsoro menghormat ka lakè, lakèna ghâlântheng. Saberemma, Pak? Coba papadâ. Ketika kaulâ bân panjhennengngan èhormat bân rajina, raka jhughân ngormat ka binèna, salèng mapan ka binèna, salèng cinta ka binèna. Ghânèka, Pak, sakinah mawaddah warahmah, tennang, uripi adhem ayem, tentrem dâlem rumah tangga. Tapè mon sala sèttongnga bâdâ sè ta' padâ, ta' bisa, karna rasa insan nèka sama. Empèyan èsakè'è ta' poron, sè binè' èsakè'è jhughân ta' poron. Ca'na rèng towa kona, mon bânnè tobi' sakè' mayu jhâ' nobi' orèng. Karna mon abâ' dhibi' ètobi' sakè', orèng ètobi' jhughân sakè' kèya. Panjhennengngan èsakè'è atèna noro' sakè' kèya, sè binè' jhughân noro' sakè' kèya, berarti kesimpulanna kodhu saling ajâgâ, saling lebur, saling menghormat bân menghormati. Insyaallah, rumah tangga mon akadhi ka'dinto nèka sè bhâkal èrajhekkè'è sakinah, mawaddah, warahmah. Para hadirin sè èmoljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka ketika ampon lakè suami ka'dinto mapan ka rajina, bhâghus ka binèna, alako karna rajina, anafka'aghi rajina, ta' awang-ghâlèwong lakèna, maka seorang istri wajib mapan ka rakana, ngastètè ka rakana, bhâghus ka rakana, jhâ' sampè' agang-ghâlèwong dâ' ka rakana, maka orèng binè' sè mapan dâ' ka rakana bhâkal èghânjhâr sowarghâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana enga' nè'-binè' maju pamapan. Mon aotanga la-bâlâ, kadhâng orèng binè' aotang ta' la-bâlâ. Bângkè, Pak. Jhâ' aotang sè ta' la-bâlâ. Jhâ' lakè pamimpin, ma' bisa ta' abâlâ. Abâlâ, yu, maghi sakonè', maghi bânnya' abâlâ. Karena yang bertanggung jawab itu adalah suaminya. Mon pas ta' abâlâ kalakana, mon pas diam-diam kalakana, pas mo-temmo abâlâ ka sè lakè', "Ka', engko' nyo'on sapora ka bâ'na, yâ, Ka'." "Bârâmpa bâ'na, Lè'?" "Engko' sè ngoca' ta' nyaman wa ka bâ'na, Ka', engko' tako' èpèsa bân bâ'na. Bânjâ, Lè', engko' ta' kèra mèsa bâ'na." "Bâjâ arapa wa bâ'na, Lè'?" "Engko' andi' otang, Ka'." "Bârâmpa?" "200 juta." Kalènger lakèna, matè langsung. Lakèna rakana bân arè pèra' 50.000. Pas mo-temmo otangnga 200 juta, ka'emma sè èpanyerra'a. Mangkana bânnya' orèng lakè' aghântong, Pa'. Bânnè apa? Maka orèng binè' mon terro koko dâlem roma tanggana, sènga' ngastètè. Ngastètè para rabu. Harus saling mempertahankan antara lakè bân binè, binè mempertahankan, lakè jhughân mempertahankan, bânnè ghun pèra' lakè malolo yang mempertahankan, orèng binè jhughân, Pa'. Karna orèng asalaman, lè'-nalè'è, mon sèttong alorsot, sèttonganna èpaserret, pagghun ghâmpang èbukka', Pa'. Tapè mon padâ èpaserret, sèttong sè serret, duwâ'na serret, saling tarik-menarik, maka nikah keluarga bhâkal koko. "Hunna libasul lakum wa antum libasul lahunna." Dia adalah pakaianmu dan engkau adalah pakaian dia. Laki-laki dan wanita, èngghi, Pa'. Dhâddhi bâ'ân kodhu salèng koko. Ghu'-kangghu' sambi bâlâi sè binè' bâriyâ. Lem-malem pasemma' ka Pangèran, anyo'on ka Allah, adu'a ka Pangèran. "Dhu, Ghustè, dhâddhiyâ kalowarga sè mapan ka'dinto, ya Allah. Sè binè' tèdung jâgâi, 'Yayang, bangun dong. Mari sholat tahajjud, mari sholat tahajjud.'" Langsung atahanyut. Karna kodhu para rabu. Yèn kepèngèn uripè kaulâ sakèng panjhennengngan dhâddhi urip sè molja. Ih, Kodaryono. Ih, kita èkantang lè beri-beri kan. Laong kurang. Maka kodhu semma'a ka Pangèran. Mayu. Bârâmma maksodda jârèya? Jhâ' la buru la èberri'i ellong panebbuwân. Maka kodhu semma'a ka Pangèran. Mon terro bânnya' barokah, èpatennang, èpabhunga, maka pasemma' ka Pangèran. Ta' bisa mon jhâu ka Pangèran. Terro salamet, tapè jhâu dhâri Pangèran. Maka malarat, abâ' ollè bhunga, ollè bhunga saterrossa. Dhâddhi koncina mon terro nyaman odi', maka pasemma' ka Pangèran. Ih, dâteng can-macanan. Ka Pangèran. Bâ' anapana ma' kodhu ka Pangèran, Kè? Bâ, jhâ' sè maodi' abâ' Pangèran. Sè masalamet Pangèran, sè makalebbu' nyabâ Pangèran, pas abâ' urusan kabhunga'an bân kabahagiya'an jhâu dhâri Pangèran. Iyâ ta' bisa. Bahkan dalam Al-Qur'an jelas, "Huwallazi anzala sakinata fi qulubil mu'minin." Bahwa Allah sè noronnaghi katennangan, bahwa Allah sè noronnaghi kabhungaan fi qulubil mu'minin, dâ' ka orèng sè atèna iman ka Allah, dâ' ka orèng sè atèna semma' ka Allah. Nèka orèng sè bhâkal èpatennang bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, pamapan, cong, ka Pangèran, cong. Ajhâk ibâdâ dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terus kemudian dhâ'ârina rajina kalabân dhâ'ârân sè halal. Alakowa bâ'na kalakowan sè halal, cong. Dina mah kèya sakonè'na, tekka' ta' patè bânnya', tapè halal, cong. Maka dhâghing sè èberri'in rejekkè, sè èpakannaghi, sè èdhâ'ârraghi, arowa sowarghâna. Tapè mon bâ'na alako kalabân kalakowan penghasilan dâri kalakowan sè haram, maka dhâghing sè bâdâ neng è dâlem arowa naraka, cong. Malarat abâ'na tentrem odi'na, na', mon rajekkèna sè èdhâ'ârraghi arowa haram, maka ngastètè kaulâ bân panjhennengngan mon kadhâng atokar malolo. Wa' nemmo ngala', konteng cakar, konteng karo. Bân arè sè atokar malolo. Koca'-koca', konteng ca'-koca' malolo. Tako'-tako' mè' bâdâ dhâ'ârân sè haram sè èparèngaghi tako'-tako'. Èngghi tako' mè' pola mè' bâdâ hal-hal sè laèn, mè' pola korang sodakona, mè' pola korang amal ibâdâna. Mè' tako' penebusan dari kesalahan dan dosa-dosa yang kita lakukan, saèngghâna èpanga' ghânèka dâlem rumah tanggana kaulâ bân panjhennengngan. Namong kaulâ bân panjhennengngan karna kaulâ wayang dâlângè nèko Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, yo sabar narèma ing pandum, karana semuanya dâlâng nèko yang menggerakkan kaulâ saking panjhennengngan nèko Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya tinggal pon tarèma. Tarèma. Karna orèng sè sabbhâr nèka, para tan-tarètan, akan mampu menyelesaikan persoalan. Mangkana enga' bâ'na, Cong, ta' kèra dâlem odi'na bâ'na nyaman terros, na' kèng mon nyamana. Ta' kèra nyaman terros, bhunga terros, ta' kèra, karna jhâlân dâri dhiyâ ka bengko, lu-bilu. Kadhâng bâdâ lobângnga. Enga' satèya bâ'na, nyaman mon satèya, ko mantan anyar. Ko mantan anyar nyaman, Ma'. Jhâ' ghânto'na bhâi lambâ' can rèng towa kona bu nangka. Tapè mon ko mantan lanyu, ko buju'na nangka. Nga' satèya nyaman, Cong. Bâ'na parlo satèya. Bâ, bârâmpa orèng sè hadir, yâ. Sè rabu kabbhi, ngèbâ amplop, ro, na'. Neng dhiyâ'na bânnya' bâgiyân binè'an-binè'an, bâdâ sè ngèbâ bherrâs, bâdâ sè ngèbâ ghulâ, sabun, dan lain sebagainya, Cong. Bânnya' bâ'na narèma pèssè dhâggi'ânna, kèng tèngghu, Cong. Catet, na', tako' mè' daftar baru. Daftar baru artèna sèra-sèra, ro, Cong. Ini man bânnya' amplop, bânnya' amplop, yâ. Yâ, anu. Nyaman mon samangkèn. Tapè lambat laun, lambat laun persoalan mulai datang. Binè sè awalla mapan, bhâghus, nèka mulai sudah tampak keburukan-keburukannya. Karena keindahan ka'dinto sesuatu yang belum kita miliki, tapi setelah dimiliki, bhusen kadhâng bâdâ. Mon ghi' ta' dimiliki, bu. Enga' sè mohai-mohai sampèyan tanganè pènggir lorong. Wah, mohai-mohai. Oh, bun mèra-mèra. Dhu kana', dhu kana'. Ngonèng. Iyâ. Iyâ, ka' bujur, aku cakalan, iyâ. Enga' untine ka ollè ka andi' adâ'. Ollè sataon. Entar ro-ro karè salebbhâr. Oke, mon ghi' ta' dimiliki, bângkè. Mon dila dimiliki, Cong, wah, kadhâng-kadhâng macem-macem, na'. Tapè kalabân bâdâna persoalan dâlem rumah tanggana, persoalan dalam kehidupan dina, Cong, jhâlâni kalabân sabbhâr, narèma ing pandum saking Allah. Karena sabbhâr akan menyelesaikan masalah, sabbhâr akan napa nyamana, akan memperindah persoalan, Cong. Sabbhâr memang tidak akan menghilangkan persoalan, tapi dengan sabar Anda bisa menyelesaikan persoalan. Pajung ta' kèra bisa menghilangkan hujan, na', tapi dengan pajung bâ'na bisa melewati hujan. Betul? Bângkè, Pak. Maka dina la pasabbhâr. Tarètan bâdâ ta' patè senneng, bâ'na jhâ' ta' noro' senneng kèya. Bâdâ tarètan dhi' majâdhi' sentimen ka bâ'ân, bâ'ân kodhu sentimun. Apa sentimun? Mapan. Mon bâdâ orèng bâji', abâ' noro' bâji', ta' rèng padâ, padâ tokang bâji'na, Pak. Kan kadhâng orèng anèng. Bâdâ orèng dolim ka abâ', amanyala ka abâ', wah, amanyala kèya, ya padâ. Nga' patè', bâdâ patè' aghâbung, abâ' noro' aghâbung, ta' rèng pabâk padâ. Tinggal. Maghi orèng towa sakalè nga' rèng seppona, na' mattowa jhâ' angghep mattowa jhâ' angghep rèng towa dhibi', ka rèng towa dhibi'. Bâdâ kadhâng sè ta' mendhâ, bâdâ sentimenan, bâdâ. Tapè mayu pola tèngka angghuy, akhlak angghuy, jhâ' ngangghuy èlmo, jhung. Pènter jhâ' patè angghuy, na', tapè tèngka angghuy, kalakowan bhâghus angghuy, open angghuy, na'. Sè bâji'-bâji' ka bâ'ân bessaghi orèng, wah, aroko', roko' Ji Samsu bur-lebburan. Dhi' pèssè mellèyaghi sapres, aterraghi ka bengkona, abah mèsem ka bânjâng, ta' bisa, jhâ'. Mèsem, ongghuwân. Jhâ' rèng kadhâng ta' patè ri'-berri', ro. Maghi mattowa kadhâng, kan, kadhâng abâ' kan ta' temmo teppa' kadhâng ka mattowa. Sambi ri'-berri' coba. Iyâ, jhâ' oca'an emmas, pèttong, anu, na 7 gram, 10 gram, dâ' iyâ. Mellèyaghi sè 24 karat. Bhendhu' dâ' iyâ angghuy kardus. Pas pamapan berri' kadhu, bâgi ka mattowa. Ta' langkong ka'dinto, Ibu, dân kaulâ torè parènga ka panjhennengngan. Iyâ, apa-rapa. Ma' buruwânna bâ'ân. Bhunten, bukka' dhimèn, Ibu. Kodhu pas mapan, Bu. Nah, manto tibâ. Bu, ni. Aduh. Oh, siarraghi, siarraghi sakampong. Ongghun. Jhâ' rèng bâbâ'ân kadhâng cerrè'. Cerrè'. Rèng towa bânnè ngarep emmas, rèng towa bânnè ngarep ghulâ, kèng abâ' pangartè. Iyâ, iyâ. Iyâ. La-bhâlâ, bhâghus sarè kabbhi la-bhâlâna. Ora rowa. Mellè arapa? Mellè lebur, saling lebur, saèngghâna mengolarkan kaliburan seterusnya. Rowa keluarga sè barokah, arowa keluarga sè indah. Para hadirin sè èmoljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala, kèrana cokop dhâri pa-ponapa sè padâpa' bânnè sampèyaghi. Moghâ-moghâ pa-ponapa sè padâpa' èsampèyaghi dhâddhiyâ pandum èlmo sè barakah bân sè manfaat. Manabi ono' kakorangan lan kasalahan dhâri pa-ponapa sè padâpa' bânnè sampèyaghi, pola bâdâ kata yang mungkin menyinggung perasaan pangghâliyân para ajunan sadhâjâ, bhâdhân kaulâ anyo'ona ma'ap bân anyo'ona sapora. Akhirèpon bhâdhân kaulâ akhiri, summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sallallahu ala Muhammad.